Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, madama pa lang ang makirangrangat na Ruben kan Lindon. Mapaltugan ko man ni Ruben, idiinsangga ni Lindon ti bagina. Napuntaan ni Lindon, ket dagos nga inarayat ti kabsat na. Madandanagan nila ka Ignas, gapudadinan makita dagiti kakaanakan na iti pagrarangatan da. Iti sabali abangir, sabali ti agparparik na kanisinay, idi makita na dagiti dua nga agila. Anang biso iti rabaw ti pansyon day di agila. Nakarik na daytoy, iti nakaro apang nagdanag. Kabayatan na, mapukpukawen, tinamnama da Ruben, Ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, Tinapalabas! Ayop tayo ta, Fortesa! Patay kayo! Dito naglumbangan nyo! Siya ka mismo timang patay kada kayo! Kunak no kanibusanan tan Manong Lindon. Kelat nga da nagpaputok iti saan unay nga dayo. Niyang kalignas ti karangrangat da Mr. Fortesa. Naglembang matadagos da Mr. Fortesa iti saan unay nga dayo. Kasano nga ta matulungak niyang kalignas. Saan ka basta makapagtingay. Gaputawanan ti bala ti patuko. Umay ka, Manong Lindon. Ika gumanta ti aglibas. Manong Lindon! Manong! Diyos ko, apay asaan mo tin agaraw ni Manong Lindon. Natay sa matin. Manong Lindon! Manong! Lindong! Ruben! Kamagong! Ipalaw tanatagos dito ni Lindon! Agyaman nak, si Bibiyag pa'y gayam ti kabsat ko. Naipusan kami ti balaan kayo, Pangulo Baltasar. Sige, Ruben. Alaam dagito'y abala. Kat ipanaw min dito ni Lindon. Delikadon ti sasadan na. Impanawad ang kalignas kan Pangulo Baltasar ni Manong Lindon. Agsagana ita kanyak ni Mr. Fortesa. At dadalang aglamlamang itisan unay nga dayo. Umdasan ti balang adda ita kanyak. Diyak mapakawan tiyawanan pain. Agparang ka, Fortesa! Bayadam itinangina ti inaramid mo iti kabsat ko! Patayin ka! Ayop ka! Agpukaw ka! Aginggat kay kayat mo, Ruben! Matayan ti kapsat mo! Ubing! Agsagana kayo! Desperadon day ta, Ruben. Dinalam mo tar aramidon na kapoy tinapasamak kinilindon. Agsipot kayo anembag. Nagsardengan niyag pukpukaw tawa ng bain. Amangan no at dalangit ang tulong. Tama! Ha! Kunakon kat! Talo at tagos tinatay ang buyot ko. Nasigdat at talaga day tao. Tejay, nakita kong tawa ng bain. Dahito'y ti parakin ka! Tsaka puntaan. Agwawaras kayo! At talangit ang lawlaw tayo dyan, Ruben! Oops! Nagadot yung mga palpaltong kanya. Awanan ti sa bali ang pagtarayan ni Fortesa. Inuta kung apatayin na iti buyot na. Dutay chay, at naman na napunta ka. Panagunak, basit lang ang nagiti kakadwana. Nakita ka nagtara itisan unay nga adayo ni Fortesa. Surutan ka! Buisit! Pasitan tinabati ka na kiti kakadwa ka. Mabilbilangan na kiti buyot ko. Ikagumatag taray. Tapno din makamatan ni Ruben. Nagpaputok na rin. Kat napaltugan na kiti sumursurot kanyak abuyot ko. Delikadon na ito'y. Iparpartak ko ba'y tagtaray! Manmanulangan dagiti buyot ni Fortesa. Kamatan kayo ti sa di mo napapanan nyo. Nalaka kay laparan kan. Dayjay, agturong dan iti kakikaipan. Diyak ti palubos ang makalibas kayo. Baka matan kayo ti bala! Nakuntaak man ang tinaduma buyot ni Fortesa. Sige, tumaray kayo lang. Tumaray ka lang, Fortesa. Taitikan ito ang makamatan ka. Delikado kon kanyak. Nabanlog ako na. Kat awan mo ito dinagbati ka dagiti kakadwag. Agbaymay sa akon. Sa tinukatante ayan ni Ruben. Delikado akon. Diyak mo ito nasiputan no sa tinutayan na.
Oh, nagadua pulis kan soldado ti adday taglawlaw. Ha, nagado tinatiliw abuyot ni Hani. Nagsardeng matan ti pinaltog. Anya ti aramidag. Ang mga numakita dito'y naglamangag. Dagiti alahas ken kwartak. Nasken amay panaw ko dito'y tapno... Makitak dito'y tawa dagiti pulis ngagturong dito'y naglamangag. Ay mapanak itinatalgad alukar. Tapno santak amatiliw dagiti pulis. Ante Ansing, manang salya. Nagsardeng kanon ti pinaltog ijay kabangibang nga ili. Sigun iti damag. Ay, nangeg kumot daytay ti radyo itay, Diana. Ay, nakabutbutengan ti mapaspasamak iti dayjay nga ilay. Wan nga rod manang Ansing. Saan pa'y analawag? No asino dagiti nakarangat dagiti soldado ken pulis iti dayjay a lugar. Ituloy tayo ti agbuya iti damdamag iti TV. Manang salya. Ante Ansing. O sige, Diana. Sa tinon ti ayan ni Ruben, delikadong tikas to sa saado kita. Awanen dagiti buyot ko amang salaknib kanyak. Naguling magandaglaw-law. Diyak mo, gusa tinon ti mapanak. Aglipas sakitin. Napuntahan ti sakak. Magagaraw. Umasidagan ni Ruben, ditayan ko. Ayaw ka, Fortesa. Amaw dyan na. Nagsangot ang matlangan. Ruben, pag-aasim. Tilag patayan. Maglangak. Itid ko amin kan kakinabaknang ko. Basta tilag patayan. Diyak ka sa pulang ti kinabaknang mo, Fortesa. Tibiyag mo ti ka sa pulak. Pinaltugam manantisagak. Parigatan ka! Pinatay mo dagiti dadakkel mi. Tinadal mo tibiyag ti pamilya mi. Ruben, agpagpakahasyak. Dilag patayan. Diyak kaya't timatay. Agpanurot ka na imbag. Agbiag ka kaslaari. Nupat gamti kayat ko mapasamag. Anya, Basta dilag patayan, Ruben. ulitak nga ibaga, Fortesa. Diyak ka sa pulang ti kinabaknang mo. Pinaltugam ni Manong Lindon. Iso parigatan ka. Urang pa'y day tamarik na Mr. Fortesa. Ininutan ka patayin! Uston, Ruben. Luar arigan. Urang pa'y apagbayad mo tibiyag mo. Rignaan ti sakit ti mapaltugan. Pinaltugan manan. Dagiti ibag. Jakon may garaw. Parigat kaitan, Fortesa. Paggibusan ti kinadakas mo. Adipan na kami sa tanas. Fortesa! Apay, dayta granada. Ruben! Agnganga ka, Fortesa. Nga! Saan? Di mo isubukan niya ti granada, Ruben! Agnganga ka kunaka. Awan mo't langin maaramida. Gaputan na paltugon dagiti imom. Aday ka, nakasubol kan ka ti granada. Ikatapong tipin. Sumaklang kan ni Satanas, Fortesa! Ditakan! Dilak! Palawan!
Ruben! Diga! Parawan! Natalgad akon dito'y naglamangag. Saan dak abasta makita dagiti soldado kan pulis asimrag itay dito'y balay. Kapak anay bagtibag ko anaglaon iti kinabaknang. Ayan nga tan ni Hani. Nakalibas nga tan. Nalpasan ti pinaltog dito'y hideout. Natiliwan dagiti dumaabuyot ni Hani. Anyamatan ni Hani. Binaybayan na kun dito'y ngagmaymaysa. Sapay mapan kami pa ijay Amerika. Naglukat tiri daw. Saan? Dinaktiliwan! Pangasyo! Awan basol ko ditoy! Awan! Ang Kalignas, Pangulo Baltasar, kumusta ni Manong Lindon? Intarayon dagiti kakadwa tayo iti ospital, Ruben. Agyam anak. Sapay la ko matamalasatan ni Manong Lindon ti paggad. Ikararag tayo. Amalasatan na ti patay. Kumusta, Ruben? Naparmak mo ka din ni Fortesa? Natayan ti Pangulo dagiti sindikato, Angkal. Nasaya at matnukas ta, Ruben. Nagpulumot laang ti awanan bain a Fortesa. Awanan ti riribok iti daytoy a probinsya. Sige, taibagak kada Baltasar. Taamin a paltog, kat isuko tayo kadagiti otoridad. Taday ta tinagsaritaan mi itay, iti combat leader dagiti soldado. Uwan, Angkal. Umahin dagiti soldado iti ayan tayo. Amin nga igam, kat isuko tayo kadakwada. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Manong Kamagong. Talagaran tami ti may dito'y hideout ni Mr. Fortesa. Nakaawat kami ngamin iti impormasyon nga daidultulin ni Mr. Fortesa ng armas. Isuada kami a soldado ti nagresponde. Kastagayam, Colonel. Wen, Manong Kamagong. Mismo ati hepe ti pulisya tinagkid daw iti tulong ko na kami. Tapno parmakan mi ti grupo ni Fortesa. Anya, Kinsan laday ta tinakagtengka na kami a report. At dapay na-recover na ti pulis a laboratorio ti Shabu ni Mr. Fortesa. Colonel. Idinamuak a grupong ti kadwami a makirangranget. Binilin ko na imbag dagiti tattao. Asaan da kayo kabusor? Colonel. Amamuka, Manong Kamagong. Nagbalin kamot ide a commanding officer ko. Ano tinaisurong kanyak? Ita, may saakmatan nga opisyal ti armada. Colonel. Kadagiti na isuko nga igam kada kami. Ipan mi iti laboratorio ti armada. Kat nasken ama inventory. Na kami ti makam mo. Agyaman aklaunay kada kayo, Colonel. Gaputan na awatan yu ti sitwasyon mi. Nadalos tinagan mo iti armada, Manong Kamagong. Awan na pulos ti pakasarsaritam. No may papanbat iti tribo ni Pangulo Baltasar. Awan ti sungsung-batan tayo tilintag. Ada programa ti gobyerno para kadakwada. Nangruna, ket insuko da dagiti igam da. Nakapanawan dagiti soldado ang Kalignas. Imot dan dagiti igam nga insuko tayo kadakwada. Uwan, Ruben. Nagbaligi tayo, iti daytoy alaban. Ruben? Tatay Ignas? Epe? Ruben, awan ti rumba nga pagtanagan. Saan ka nga restaurant? Amo kong tamin. Anya? Siyak ti may sa timulong anak kirangat iti hideout ni Mr. Fortesa. Ado tinaalam ng ebidensya kontra kan kuana. Hepe. Nakikoordinate kadagiti soldado. Tapno parmakan mi ti grupo ni Fortesa.
Masakupan pala ti area of responsibility mi daytoy lugar. Hepe. Nasarakan dagiti kakadwak ti bangkay ni Mr. Fortesa. Kat awanin ti sirserbi ti bagina. Ha? Umdasin dagiti ebidensya na recover mi. Kontra ka dagiti daddo mapaya sindikato. Aga konsabos ni Mr. Fortesa. Hepe, Sa maysa, natili mimutan ni Doña Dolores. Anya? Iso tagsirbing star witness. Itiriribok ang napasama kita. Diyos ko. Ni mama tinatiliw dagiti pulis. Sigon iti mabuya iti TV. Manang salya. Anti ansing. Iso nga ang paiso, senyorita. Ay, sa wakas. Natiliw mo't lang ang tawanan ba na Dolores. Nalpasan ti gubat. Kartingan tayo ti mapan ije presinto. Manang salya. Anti ansing. Kayat ko ang makasarita ni mama. Ruben, nakapanawan dagiti daddo makakatuan. Wen, Hepe. Pasensya ka na. No addaman saan anasayahat niya naramid ko kada kayo kinilindon. Lipatan mo day jay. Hepe. Ken tulungan ka. Ha? Tapno madalosan tinagan mo iti pulisya. Nakasaritak maten ni Onyol asigod abuyot ni Mr. Fortesa. Imbaga namin kanyak ti may papan iti grupo ni Mr. Fortesa. Ha? Ken may samot noon yun nagtestigo iti korte. Ngawan ti basulyo iti lintag. Biktima kayo lang iti kinadakas ni Mr. Fortesa. Ket agyaman kami mat kada kayo. Gaputan na parmakan ti leader dagiti sindikato. Kastamot din anatiliw dagiti daddo mapay abuyot ni Mr. Fortesa. Umdason day tang ebidensya. Tapno awan ti sungsung-batan nyo iti lintag. Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem. Di uliwayan na denggen, ti dwalangin na paset, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Ti napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.